Chibai ule voina kan lo review tura hi Pigeon Acer Plus model mo induction ani a tuna kan lo review hi amanzat hi rupees sang khat le zariat in tuna kan offer make a tin tuna mi Pigeon Acer Plus induction a hi a thatna le achang tlun ne me chu in mu theng hian touch panel ama hi ni o push button he tia zuk me ngai ang khani lawa touch panel ani ta touch panel kan ti chon touch screen ani ang chu mo touch screen kan tiang khanai tia on don pon tia zuk me zeu tia zuk to zeu ani ang chu me pongai lo tia zuk to zeu khan mo a khoi zung zung thei ta chu a thatna ni a tin sang khat le zaria taman hlana chan chu touch panel rim hriba hi a internet chu rupees sang thum le ti tring chana tuna hian rupees sang khat le zaria tin a touch panel chi sang khat zaria ta le thei chu a thai me ni ti chuan a watt hi 1800 watt ani a sang khat le zaria watt ani tinani chu sang khat le zaria watt ani a chu ani na ani a ti chuanin heng aman hlana chan chu rupees sang khazariat aya niam sang khazani te sang khazaruk te mo sang khazari po ni se sang khazariat po ni se ing brain ta po ni se mo a touch panel ni lo a push button te zuk me ngai te po sang khazaria sang ni zanga ti te ni chhota chu wang chun a touch panel high end quality mo ang chia rupees sang khat le zaria ta lei thei kha chu manhla tak ani ti haka soitel duwa ti chuan hei hi induction only ani a omzia chuan induction bel aman theya tin steel bel te heng induction thoda ni kan han soi fia te langa induction only ani na chan le induction cooktop kan han ti hianin omzia chun hemia khola hianin magnetic sensor om ta chu chuanin kan bel mo a magnet thil thir steel ang chi mo iron emo thir hi theina hip thei shim anga kha kan chuanin ain ona asa a mo khatiang khanin a gas thu kha anung theini chutiang ni lo entirna na hemi dekchi mo aluminium hlang ang top te hi chu I achuan ve thei lo ta ni amai ro chu aluminium monga khan induction khatiang thir steel emo iron emo thir pha anga ong kha chuanin a sensor khanin azuk tinung ta khanin ati sa thei ta kha induction only an thatna ni ta ni tin hetiang induction only inti do khela induction cooktop thatna ang chi hi chu khatiang ang chi bel kan chuan to lo khan automatic in ain off ta sensor a khan mo tin bel kan han chuang khan automatic in iron on ta chau ta he ta kan on nen khan mo bel kan chuan lo chon engang point het lai push a button lai poi va on in a switch a po on in engang maila asa thei lo shrim chu a safety na ani pakhat boka tin chu mi bia ka chuanin a sensor uma atang kaina ni ta thren ka ti chon a engkim chuan thei nei kan han du kan han ti takna chu ama ero chu a that lo ve na lai oma engkim chuan thei chi kan du ro ani a kan le don ani chuanin enge kan lo recommend tanga kan lo recommend du chu hetiang induction ang type chi a design engkim chuan theina ai chuan hetia a coil thir omang chi mo sang khat le ti vela anzor ang chi kha le a hlok lo ni a chan chu hetiang induction a hetiang an siam hi amana to chan le achang kang zong na chan chu induction sensor mo magnetic sensor om fang kharita thir tak thir hip theina hip thei magnetic sensor ina tia bel zuk chuana ain ona chuan lowain off lo le khatia ang chi kha an thatna chu khami a sensor khan he tiang thila hi ati tovin ati changka nga a safety ya te aing lo bokatin heng ho an thatna em boka chu kan han soi te lenga abela heta hianin ashan pa nge kha thirling sa le engang khawm velo ti hianin tuna dum plane ang hen thil chuang pon la adum plane ang hen adum topa hemi abial huam chung te chau hi asabok ta ni mo khamia khan hetlaya thir engem ron pisa lo khanin ama sensor le engkinge ka soifia de electromagnetic field kan ti doni khati englawa khanin abela kha mo aron tisa to thung ta heta man lai kan lo man thin hetlaya ron sa eng emo achunga thil bulb omang chi mo thirling omang chi na a thirling ina abel avade sat mo mei khola bel kan va chuana a mei sa ina avati sa ni to lo khani khami electromagnetic kan ti do ni khami electricity kal tlang ina I directly ya khatia avati sat to ani wang khan achang kang emema a safety bokatin asama zo boka mo power current a safe boka chu an changkang na ani ti hagan soitel do chu wang chuan heng ho hi an changkanga tin
ani china kan soita kan khan hetiang induction only ni lo engkim chuan theina lei du chuanin hetiang chi engkim chuan theina lei kha chuanin om zia bera chuanin heta mo achunga thir koil om sa hi thir lian pui mo cheng sang khat veran zia heti thir koil tu lai chan changkang to deu hleka khatiang thir koil awang chi sang khat manang chi kha achunga henan phuma moi hnai deina bodin siama to deu nan shala chu zong chu ni mai chu ai chuanin hi heta sang khat man chi thir koil om lei lo lo kha man hla ta zong ta ni chu wang chuanin kan soifia chu mi kan soitel du chana chu hetiang ho changkang chei a design shim shima engkima amoya tin an na thor an nang lo ta ni khalai ta khan ta ni sang khat man chi ni china ko soeng kha engkim chuan theina kha chu hetlai a thir bial in viet ko la kha asata kha bi a thir sa kha ni a bel kha fa chuang sata kha ni thungta amai ro chu tunami ho hi chun ni ve ta lo ta khami hetlai a coil oma kha a magnetic hilang khan a thor dan kha dang ve dei thungta khami lai ta ka kha an changkang na le current an save na lai te engkima an changpun na le an that jok na ni ti ha kan soitel du boka ti chon heng ho hi an safety MMA mu thei chon hei hnuai henai fan om bok ta hemi a cooling fan kan ti ron mi ti hianin bel entina na bel ka chuang ta bel ka chuana ka ona tlaya function ka on khan india a function ka du than ka englo ta temperature ka englo ta bel ka chon lo chon ingang point met maila ainun thei do lo ase bel ka chon che khan aroin on taron sa thei chota ka kha safety ta bel kan chon zo emo kan lo lak zo chuanin automatic in off ta khalai ta kha athat na le achang kana ani telan mi nga soitel du bokani